Megawati keluhkan polusi Jakarta. Setelah Presiden Jokowi, Megawati Soekarnoputri kini bicara tentang polusi udara di Jakarta. Presiden kelima RI ini juga batuk hingga alergi debu. Tak hanya Megawati, keluhan batuk karena polusi udara, sebelumnya dikabarkan Presiden Jokowi mengalami batuk-batuk ringan hampir 4 minggu terakhir. Dokter mengatakan kemungkinan penyebabnya karena udara yang tidak sehat dan kualitas udara yang buruk di Jabodetabek khususnya DKI Jakarta. Warga DKI yang terkena batuk, pilek, ISPA atau pneumonia setiap bulannya rata-rata 100.000 kasus dokter 11 juta penduduk, ujar Kepala Seksi Surveillance, Epidemiologi, dan Imunisasi Dinas Kesehatan DKI di Jakarta beberapa waktu lalu. Ngabila memaparkan data laporan ISPA DKI Jakarta tahun 2023. Rinciannya Januari 102.609 kasus, Februari 104.638 kasus, Maret 119.734 kasus, April 109.705 kasus, Mei 99.130 kasus, Juni 102.475 kasus. Catatan data Pengurus Pusat Ikatan Dokter Anak Indonesia, IDAI, tak hanya orang dewasa, kasus batuk yang menandai infeksi saluran pernapasan atas, ISPA, akibat polusi udara Jakarta juga menyerang pada anak. Sebelumnya, Dinas Kesehatan DKI Jakarta menyatakan, jumlah penderita infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA meningkat. Dinkes mengklaim, hal itu dikarenakan adanya perubahan cuaca. Tercatat setiap bulan ada 100.000 lebih warga Jakarta mengalami ISPA. Warga DKI yang terkena batuk, pilek, ISPA atau pneumonia setiap bulannya rata-rata 100.000 kasus dokter 11 juta penduduk, ujar Kepala Seksi Surveillance, Epidemiologi, dan Imunisasi Dinas Kesehatan DKI di Jakarta beberapa waktu lalu. Ngabila memaparkan data laporan ISPA DKI Jakarta tahun 2023. Rinciannya Januari 102.609 kasus, Februari 104.638 kasus, Maret 119.734 kasus, April 109.705 kasus, Mei 99.130 kasus, Juni 102.475 kasus. Catatan data Pengurus Pusat Ikatan Dokter Anak Indonesia, IDAI, tak hanya orang dewasa, kasus batuk yang menandai infeksi saluran pernapasan atas, ISPA, akibat polusi udara Jakarta juga menyerang pada anak.